Yuk kita tarik coba ya. Waduh, aduh, rame. Anjir. Oh, tahan. Nah ini kita cek nih. 636 nya Nigo. Beler dong. Wah, anjay. Suaranya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nur Rizky. Semoga Mas guys ya. Oke, hari ini tanggal 16 Februari 2025, hari Minggu ya. Pagi kita mau San Mori seperti biasa. Keluarnya Rizky hari Minggu aja guys. Dan kalau malam jika ada acara kopdar atau apa gitu ya. Oke, gue mau berangkat San Mori nih. Gue mau bikin video ini pure sound pakai knalpot Aero nih. Kita review bentar ya. Nah ini nih, pakai Aero ProRes ya. Kita pengen dengar suaranya gimana guys. Ini pakai header ori yang kita potong, kita buang katalisnya. Saringan lebah juga kita buang tuh. Kita dengar suaranya nanti gimana di jalan guys ya. Tadi udah ini gua panasin guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, suaranya ya menggelegar. Bismillahirrahmanirrahim ya. Wah, enak sih suaranya. Kita coba di jalan nanti ya, kita tarik dikit. Seperti biasa, alun-alun terpantau ramai ya kalau hari Minggu. Buset. Jalannya padat guys. Wah, anjay. Ayo cepat. Yuk kita tarik coba ya. Waduh, rame. Anjir. Oh, tahan. Suaranya. Ada nembak-nembaknya gitu ya guys ya. Kalau pas kita naikin giginya. Aero emang the best sih. Guys, anjay. Yuk. Itu ya, wah suara
memang nembaknya candu sih. Pas kita up shift cepok-cepok gitu. Anjir, cepok-cepok gak tuh? Enggak, ya seperti itulah kira-kira. Aduh. Nah, ini dengerin guys ya. Wah, nggak ada nih. Ah, itu. Cepok-cepoknya. Aduh, awas, awas. Ah, guys. Aduh. Candu banget sih suaranya. Rame. Wah guys, hero idaman emang. Oke guys, gue baru nyampe di Tikum ini. Halo mas. Halo. Hah? Belum. Mas, sama halo. Apa aja kak? Jadi kita tinggal nunggu siapa ini ya? Nunggu anak biji satu, si Panglima Aikal. Ini ada Blue King, Blue Sing, Blue Sing sama Ica ya. Blue V, Blue V-nya sudah ganti dekal guys ya. Wah anjay, udah ganti hitam, full black. Oke, mantap. Kalau yang ini, Blue Sing. Yang gue siapa lagi ya? Gus Isam. Oh iya, Gus Isam. Oh ini siapa nih? Biru. Wah siapa ini? Gak kenal gua. Dari Surabaya kayaknya, kalau nggak Jatim. Oh ya Biru juga nih. Nah ini Seski guys. Wah tampilannya juga cakep nih. Oke kita berangkat guys. Rame ya sama teman-teman dari. Nah ini kita cek nih. 636 nya Niku. Beler dong. Wah anjay. Suaranya. Kita ada Mas Tama tuh sebelah. Anjay. Suaranya guys, kalau rame gini enak guys. Oke guys, KFC rame nih. Wah, kita sini aja. Wah, letak baterai lagi. Oke. Gel lagi. Ninja. Oh. Itu main rame lagi ya? Biasanya sepi ya? Sik, tak mendek sih dulu ngelabokno parkir. View elek. Nah ini boleh langsung depan kan loh ya depan. Gila parkir kene oleh ngambur ya wis boleh foto sih. A few moments later.
yang gimana dulu nih? Soalnya banyak bensinnya. Ganti foto. Iya. Tadi ada dah. Iya, foto. Yo guys, balik guys. Oke. Saya bayar 1.000 anjir. ZX 10 anjir yang 2018 iki idaman banget sumpah. Wah, anjir. ZX 14 R1 ATM. Keren pak, begila. Wah, Ducati Street Fighter. Siapa? Oh iya, biasa ya. Iya, biasa pendek. Oke. Kayaknya mahal bos. Teman FG ya guys ya. Yang belum pulang itu siapa? Wih. Bandre. Ngiri lah. Oke. Ayo. Oke guys, kita lanjut mau balik ke rumah nih ya. Berangkat pakai Aero, pulang pakai Austin GP1R. Ini yang import ya, bukan yang ori. Kita pengen tahu suaranya. Aero dipakai Blue King dulu tuh. Langsung balik. Ayo. Ini berdua nih balik ke Pasuruan guys. Wah, suaranya gacor banget ya. Knalpot pendek. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Wah, anjay. Nanti kita coba tarik dikit gasnya ya. Biar tahu nih suaranya Austin. Oke guys, coba kita tarik gas. Pengen denger suaranya gimana. Wah, enak sih suaranya. Jadi menurut kalian enak mana guys? Enak yang Aero atau Austin ini guys? Oh, anjay.
videonya sampai sini aja ya. Sampai ketemu di video berikutnya. Terima kasih buat kalian yang udah like, comment, subscribe, dan juga share-share-nya. Terima kasih banyak. Semoga berkah buat kalian guys ya. Oke, sampai ketemu. Bye-bye.